السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير أينما كنتم في هذا العالم. أول شيء أعتذر منكم لأنني تأخرت في وضع الفيديو رقم 24، واليوم أنا سعيدة جدا بلقياكم مرة أخرى في هذا الفيديو الذي سنتعلم من خلاله كيف يمكننا أن نطلب يد العون من شخص ما باللغة الفرنسية. قبل ما نبدأ في الفيديو أود حقيقة أن أجيب عن واحد التساؤل كيتطرح علي بشكل كبير، هو أستاذة هل يجب علي حفظ الكلمات العبارات إلى آخره حتى أستطيع أن أتحدث باللغة الفرنسية؟ سأجيب لأن الإجابة جد مهمة. أنا كنت دائما ضد فكرة الحفظ بالطريقة الكلاسيكية، الطريقة أنا أسميها الطريقة الميكانيكية، وأنا طريقة واحدة أو طريقتين عفوا سأقدمهما لكم، اللي هما فعلا طريقتان فعالتان لحفظ ولتحفيز الذاكرة ديالنا. هي الطريقة الأولى، هي كنت قد ذكرتها سابقا، هي التكرار على فترات متباعدة. يعني اليوم أنا شاهدت الفيديو، سأنتظر بعد 5 ساعات نشاهد الفيديو، 5 ساعات على غير مثال، من بعد يوم سأشاهد الفيديو، يمكن المرة الثالثة على من بعد يوم ونصف، ثم يومين، ثم أسبوع إلى آخره. بهذه الطريقة وبهذه الفترات المتباعدة والمدد الزمنية المتباعدة غادي نكون سأحفز بهذه الطريقة الذاكرة التي تعمل على المدى البعيد، المدى المتوسط والمدى البعيد. ثم الطريقة الثانية، وهي طريقة كذلك ناجعة وفعالة من أجل حفظ الكلمات والتي ستساعدنا بالفعل على التحدث باللغة الفرنسية، هي استعمال العبارات. علميا ثبت أنه قدما استعملت الكلمة التي تعلمتها للمرة الأولى، كلما استعملت تلك الكلمة في مواقف مختلفة، فهذه الطريقة ستسمح لك من تعلم هذه الكلمة وحفظها وعدم نسيانها. لهذا أنا النصيحة ديالي هي أنكم اليوم لا تعلمتوا بعض العبارات، فحاولوا أنكم غدا تحاولوا أنكم تستعملوهم في حياتكم اليومية، ولا تستعملوهم مع نفسكم أو مع أحد من الأقارب، أو لا حاول أنك تستعملهم. هذا اللي غيخليك أنك تعقل عليهم بشكل كبير. إذن اسمحوا لي طولت عليكم، إذا كنتم مهتمين بدرس اليوم بقوا معي. Alors bonjour tout le monde, j'espère que vous allez super bien. Aujourd'hui nous allons apprendre à demander un service ou alors demander de l'aide à quelqu'un. C'est bon? Alors, je vous ai déjà écrit les expressions. C'est juste pour gagner le temps et pour ne pas, bien évidemment, vous retenir pendant des vingtaines de minutes. Alors, اليوم العبارات هما. Donc, أول شيء اللي غنوضح لكم هما أنه العبارات كتنقسم إلى نوعين. عبارات ممكن نستعملوها ما بين الأصدقاء وما بين الأقارب. Donc vous savez très bien que quand on parle en français, nous avons en fait deux cadres. Un cadre amical entre amis, entre proches, et un cadre officiel, c'est-à-dire soit entre collègues dans un lieu de travail, ou bien quand on s'adresse à quelqu'un qu'on ne connaît pas. عندما نخاطب شخص لا نعرفه. D'accord? Donc je vais commencer par le cadre amical. Qu'est-ce que je peux dire pour demander un service à quelqu'un? Alors, je peux lui dire j'ai besoin de toi. J'ai besoin de toi. Ou alors j'ai besoin de ton aide. J'ai besoin de ton aide. أنا في حاجة إلى مساعدتك. أو لا أنا في حاجة إليك. D'accord? Donc j'ai besoin de toi. J'ai besoin de ton aide. La deuxième expression, tu peux m'aider à. Et regardez, j'ai laissé 3 points. Ce ne sont pas 3 points, mais bon, il faut juste mettre 3 points de suspension. C'est-à-dire que je dois compléter la phrase. Donc tu peux m'aider à.
à faire quelque chose, bien évidemment. Tu peux m'aider à changer l'ampoule. Tu peux m'aider à accrocher ce tableau au mur. Tu peux m'aider à porter ces sacs qui sont très lourds. D'accord? Donc, là, par contre, كتطلب المساعدة وثم إذا كان الجواب إيجابي وهادشي غنشوفو فيما بعد فهنا ستوضح أو لغة تفسر للشخص ماذا تريد منه بالضبط داكوغ مي في هاد الجملة هادي هنا كتوضح من الأول tu peux m'aider à faire quelque chose. Troisième expression, tu pourrais me donner un coup de main. Alors, donner un coup de main, c'est aider. D'accord? Hadi, ibara, كتعني aider quelqu'un. D'accord? Tu pourrais, lahdo ma istamna le conditionnel, c'est une demande polie. Quand on demande poliment quelque chose, on emploie le conditionnel. Tu pourrais me donner un coup de main, c'est-à-dire tu pourrais m'aider, tu pourrais m'aider, tu pourrais me donner un coup de main. C'est bon? Alors, quatrième expression, tu pourrais me rendre un service? On est toujours dans les questions et on attend la réponse. Alors, tu pourrais me rendre un service? D'accord? Alors, je peux te demander un service? Je peux te demander un service? D'accord? Alors, la dernière phrase, ça ne t'embêterait pas de. Alors, ça ne t'embêterait pas de. Et je mets trois points de suspension. Les news et chacun en tout ça et d'un imatalan fi hamle had hadi le kofa ou la had miso. Donc, ça ne t'embêterait pas de porter avec moi ce carton, voilà, cette boîte. D'accord? Ça ne t'embêterait pas de laver la vaisselle. Hada, c'est un service. Donc, had, ça ne t'embêterait pas. On peut même employer ça ne t'ennuierait pas. Ça ne t'ennuierait pas, d'accord? Donc, le verbe, je vais mettre ça, pardon. Alors, je vais mettre, donc, ça ne t'embêterait pas de, et on termine, on complète la phrase, ou alors, ça ne t'ennuierait pas, voilà. Alors, c'est toujours au conditionnel, le conditionnel présent, ça ne t'ennuierait pas, de, bien évidemment, ou alors ça ne te dérangerait pas, c'est la même chose, ça ne te dérangerait pas de m'accompagner, par exemple, au souk ou alors de faire des courses. Voilà, ça ne te dérangerait pas, te dérangerait pas. Voilà. Très bien. Donc, je vous laisse prendre une photo, en fait, de ces expressions pour pouvoir, en fait, les employer par la suite. انتما لستم مطالبين انكم تحفظوهم كاملين انتما فقط ممكن تستعملوا وحده ولا تذكروا وحده ولكن هذا لا يعني انني الا كنت كنعرفهم كاملين وبالخصوص ان كاينين عبارات اخرى تمكننا من طلب المساعده فهذا امر جيد ومحمود الان غنمروا الاطار في الاحترام يعني دون ان كادر اوفيسيال رسمي عندما اطلب المساعده من شخص لا اعرفه او لا شخص Alors, pour demander un service à quelqu'un dans un cadre officiel, qu'est-ce qu'on peut dire? Alors, on peut dire, par exemple, je suis désolé. Remarquez, j'ai ajouté un E. Le E, il est calme, mutakallim, imra. غير هو راه هاد لو او ما كنكونو كنتحدثو راه ما واضحش خصوصا اذا كان الكلمه كتنتهي مثلا بحرف غير ماشي بحال اون فويل ماشي اون كونسون سي بون سي سيتي ان فيت ان مو كي كومونس كي سو تيرمي باردون كان بار اكزومبل كونتون دونك جو في دير كونتونت او فيمينان سي بون مي ديزولي سان سو فوا با الوغ جو سوي ديزولي دو فو ديرونجي هنا لاحظتوا اننا كنستعملو une formule, nous avons employé une formule de politesse. Je suis désolée de vous déranger, mais j'ai vraiment besoin de vous.
j'ai vraiment besoin de votre aide. D'accord? Donc, je vais vous donner le mail ou je vais vous donner le mail. Je vais vous donner le défaut libre. D'accord? Je vais vous donner le mail. قبل ما نطلب قبل ما نطلب المساعدة داكور وهذه سي اون فورمول دو بوليتيس سي بون الوغ جو سوي ديزولي دو فو ديرونجي مي جي فريمون بيزوان دو فوتر ايد داكور مي جي فريمون بيزوان دو فو سي بون الوغ دوزيام اكسبريسيون بوريي فو ميدي بوريي فو ميدي الوغ فو بوزي لا كيسيون اي فو اتوندي لا ريبونس جو ريسك دافوار بيزوان دو فوتر ايد Je risque, Anna, je risque d'avoir besoin de votre aide. Il se peut, donc il se peut que j'aille. C'est le verbe avoir, il est conjugué au subjonctif. Pourquoi? Parce que nous avons l'expression il se peut que. Alors là, le verbe avoir. Ou alors n'importe quel verbe après l'expression il se peut que réconte le subjonctif. C'est bon? Il se peut que, ça nous donne le mode subjonctif. Alors, il se peut que j'aie besoin de vous. Ou alors j'ai besoin de votre aide. La même chose. Pourriez-vous me rendre un service? Donc, là, vous voyez, on a à peu près بحال العبارات السابقه الفرق اللي كاين هو اننا هنا كنستعملوا فو ما كنستعملوش تو داكور alors pourriez-vous me rendre un service pourriez-vous me rendre un service et la dernière expression auriez-vous l'amabilité de m'aider auriez-vous l'amabilité de m'aider auriez-vous la gentillesse de m'aider d'accord donc auriez-vous l'amabilité de m'aider donc ce sont des expressions que vous pouvez employer dans un contexte officiel voilà maintenant qu'est-ce qu'on va faire ou alors qu'est-ce qu'on va plutôt apprendre nous allons apprendre à accepter ou alors à refuser car on a le droit d'accepter comme on a le droit de refuser d'aider quelqu'un. Voilà. Donc, comment peut-on dire ça en français? Qui fait une kilouna an nouabira an kaboulina moussaadata chersinma ou rafdina moussaadata ou bloratil fanassi. Alors, quand quelqu'un nous demande un service ou alors nous demande de l'aide, nous avons le droit d'accepter de l'aider ou bien de refuser de l'aider. Comment peut-on dire ça en français? Alors, le bdaou bel kaboul. Alors, pour accepter, nous avons bien évidemment deux cadres. Soit un cadre décontracté, on est entre amis, on est en famille. Soit un cadre officiel, et là, on est avec quelqu'un qu'on ne connaît pas, ou alors avec un collègue. C'est bon? Alors, pour accepter, je peux dire avec plaisir. Avec plaisir. Pas de problème, pas de souci. Voilà, donc à vous de choisir. Avec plaisir, pas de problème, la mouchkine, pas de souci, d'accord? Ou alors, vous pouvez dire, tu peux compter sur moi. Tu peux compter sur moi. Tu peux compter sur moi. Alors, après, vous posez la question. Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Alors, qu'est-ce qu'il faut faire? Ou alors, qu'est-ce que tu voudrais de moi? D'accord? Donc, هنا غير بالنسبة للقبول فقط ثم كطرح عليه السؤال qu'est-ce qu'il faut faire dites-moi ce que vous voulez ou là dites-moi ce que tu veux pardon dites-moi ce que vous voulez ou alors dis-moi ce que tu veux dis-moi ce que tu veux voilà alors dans un cadre officiel volontiers ou alors j'accepte avec plaisir هنا استعملنا فقط avec plaisir هنا كنقولوا j'accepte اقبل بفرح وبسرور avec plaisir vous avez bien fait de me demander de vous aider ou alors vous explicitez donc هنا كتقول اشنو طلب منك في حاله ما الا وضح لك الا قال لك ها شنو بغيت منك donc انت غتقول له vous avez bien fait de me demander de faire ceci ou alors faire cela d'accord sinon vous allez dire الا ما كانش وضح لكم vous allez dire vous avez bien fait de me demander de vous aider d'accord
bien, vous pouvez lui dire, vous savez que vous pouvez toujours compter sur moi. Donc, vous savez, يعني انت تعرف انك يمكنك ان تعتمد دائما علي. هذه قريبه لهذه، سوف كو هذه راه vous au lieu de tu. D'accord? Tu peux compter sur moi. Non, vous savez que vous pouvez toujours compter sur moi ou alors compter sur mon aide. C'est bon? Très bien. Donc, هذو هما العبارات التي تسمح لنا بالتعبير على القبول. Alors, maintenant, nous allons passer au refus, c'est-à-dire on refuse et on a tout le droit de refuser. Parfois, on est occupé, احنا مشغولين ou là, l'amr الذي يطلب منا كيكون خارج على القدرات ديالنا. يعني ما نعرفش نقوم بذاك العمل فأنا اعتذر بطريقة مؤدبة دائما. Alors, désolé, je suis occupé. Désolé, je suis occupée, c'est-à-dire Anna Mashroul. Je ne peux rien faire pour toi. Désolé, je ne peux rien faire pour toi. يعني أنا لا أستطيع ما نقدر ندير لك حتى شي حاجة، لا أستطيع فعل أي شيء من أجلك. Désolé, je ne peux rien faire pour toi. Ou alors, désolé, je ne peux pas t'aider. Désolé, je ne peux pas t'aider. C'est bon? Hadi dans un cadre décontracté. Alors, dans un cadre officiel, qu'est-ce qu'on peut dire? Je crains de ne pas pouvoir vous aider. Je crains. Voilà. Donc, vous le dites poliment, vous le dites gentiment et poliment. Je crains de ne pas pouvoir vous aider. Entre parenthèses, et on peut dire je crains de ne pouvoir vous aider. Je crains de ne pouvoir vous aider, c'est tout à fait correct. Alors, soit vous dites je crains de ne pas pouvoir vous aider, ou alors je crains de ne pouvoir vous aider. Voilà, ce n'est pas de mon ressort. Alors, مثلاً, شي واحد طلب منك انك tu lui formates, par exemple, ou alors tu lui installes un programme sur ordinateur, alors que tu ignores complètement l'informatique. انت ما كتعرف حتى شي حاجة في الحاسوب, ou شخص ما كيطلب منك انك دير ليه le formatage, ou là, توضع له واحد l'application, ou là, واحد le programme. Alors, هنا هذا خارج عن نطاق القدرات ديالك. Désolé, je suis désolé, ce n'est pas de mon ressort. Je suis désolé, ce n'est pas de mon ressort. Ou on peut dire je ne peux vous être d'aucun secours. Désolé, je suis désolé. Dans un contexte amical, on dit désolé. Dans un contexte officiel, on dit je suis désolé. Quand on joue la cam là, je suis désolé. Le contexte décontracté, quand c'est le fakat, désolé, désolé, ou alors avec plaisir. Par contre, le contexte officiel, on va dire j'accepte avec plaisir. J'accepte avec plaisir. Alors, je ne peux vous être d'aucun secours. Il est un d'accord. Je ne peux vous être d'aucun secours ou alors je ne peux vous être d'aucune aide. Il dit mais qu'il veut une tout simplement. Voilà. Donc, hado huma l'ibarat. Prenez une photo. Notez-les, écrivez-les pour les retenir et essayez de les employer à partir d'aujourd'hui, pourquoi pas. Maintenant, qu'est-ce qu'on va faire? Alors, l'an, j'ai créé avec vous une wadaïa basita jiddan. Wadaïa hiya kattali, j'ai zourk احد افراد العائله، ولكن غادي يوصل للمنزل ديالك مثلا في المساء وانت ما زلت لم تعود من العمل مثلا، ولا عندك واحد الشغل وتريد ان تطلب من جارك ولا من جارتك انها تفتح له الباب تاع المنزل في انتظار انك ترجع من من من, من العمل ديالك، باش ما يبقاش هذاك الاخ ديالك او احد معايتك يبقى في الزنقه. دونك
الان حنا مطالبين اننا نطلبوا من الجار او من الجاره هاد المساعده. كيف يمكننا ان نقول ذلك باللغه الفرنسيه؟ غادي نصنع معكم الحوار الان، فتابعوا معي. Alors on commence. Donc votre cousine qui s'appelle Salma va vous rendre visite cet après-midi et malheureusement vous serez pas encore de retour pour l'accueillir chez vous à la maison. Et vous demandez à votre voisine de lui ouvrir la porte d'entrée de l'immeuble, bien évidemment, comme c'est votre voisine, alors vous êtes dans un immeuble, et de lui donner par la suite la clé de la maison. D'accord? Donc, hna غنطلبوا من الجارة ديالنا انها تعطي مفتاح تفتح لا كوزين، يعني بنت العم او بنت الخالة او الخال، تفتح ليها الباب ديال العمارة وتعطيها مفتاح ديال المنزل او الشقة في انتظار العودة ديالك والعودة ديالي من العمل. سي بون. دونك كيس كون بو دير فوالا. دونك لا بروميير شوز يفو سالوي. دونك توك توك توك. Bonjour madame. Alors, bonjour madame. Si c'est un monsieur, bonjour monsieur. Alors, bonjour madame. Et comme d'habitude, il faut bien évidemment employer des formules de politesse. Nstemlo ba3d l3barat ديال الادب. Voilà. Donc excusez-moi de vous déranger. Samhini ida azashtuki. Donc excusez-moi. Excusez-moi. Voilà. Moi de vous déranger. D'accord. Mais j'aurai un petit service à vous demander. J'aurai un petit service. Nastemet, le conditionnel. Un petit service. Un service à vous demander. Voilà. D'accord. Donc, bonjour madame, excusez-moi de vous déranger, mais j'aurai un petit service à vous demander. D'accord. Excusez-moi de vous déranger, pourriez-vous me rendre un service? Pourriez-vous me rendre un service? Ou alors, mais j'ai vraiment besoin de votre aide, j'ai vraiment besoin de vous. Alors, c'est bon, vous comprenez le jumla l'oula. Alors, qu'est-ce qu'elle va me dire, ma voisine? Elle va me dire, oui, dites-moi. Oui, dites-moi. Qu'est-ce qu'elle va dites-moi. D'accord? Très bien. Alors, elle va me dire, c'est la nature de l'aide. Donc, je vais lui dire, eh bien, voilà, j'ai une cousine qui va arriver cet après-midi, mais je ne serai pas encore de retour. D'accord? Mais je ne serai pas encore de retour. Pourriez-vous lui ouvrir la porte d'entrée et puis lui donner la clé de chez moi? D'accord? Donc, je suis avec vous, Donc, eh bien, voilà. D'accord? J'ai une cousine, ça peut être j'ai un frère, j'ai une soeur, j'ai une amie, mon père arrive cet après-midi, ma mère arrive cet après-midi, d'accord? Donc j'ai une cousine qui arrive cet après-midi. D'accord, cet après-midi, mais je ne serai pas encore de retour. Mais je ne serai pas encore de retour. Pourriez-vous
هذه الطلب دونك pourriez-vous هل يمكنك pourriez-vous lui ouvrir هنا lui c'est un COI ouvrir à quelqu'un la porte d'accord pourriez-vous lui ouvrir la porte de l'entrée يعني ديال المدخل ديال العمارة donc la porte de l'entrée puis هنا راه كنطلب منها شيئين puis lui donner دائما كنتحدثوا على ما كوزين lui donner la clé de chez moi c'est-à-dire de ma maison de chez moi c'est bon donc pourriez-vous alors là le point d'interrogation parce que c'est une question donc bonjour madame excusez-moi de vous déranger mais j'aurais un petit service à vous demander oui dites-moi eh bien voilà j'ai une cousine qui arrive ou alors qui va arriver à vous devoir et elle n'a le présent mukin stemlo à la place du futur donc pour à la place du futur proche c'est pour lire à la place du futur proche يعني le مستقبل قريب جدا كنستعملو بدالو le présent c'est bon alors qui va arriver ou alors qui arrive cet après-midi mais je ne serai pas encore de retour pourriez-vous lui ouvrir la porte de l'entrée madkhal al-imara puis lui donner la clé de chez moi la clé de chez moi c'est-à-dire la clé de mon appartement c'est bon alors notre voisine va accepter bien évidemment de nous aider alors qu'est-ce qu'elle va dire avec plaisir sans souci sans problème pas de problème d'accord donc avec plaisir d'accord avec plaisir voilà qui l'a dit غادي تقول مي حسب الوقت انت غادي تجيب يعني ممكن انني ما نكون مشغوله كجاره تكون مشغوله دونك elle va demander exactement à quelle heure va arriver la cousine notre cousine alors avec plaisir mais ça dépend de l'heure à laquelle elle va arriver alors mais ça dépend يعني الامر متعلق بماذا Ça dépend de l'heure. Le wakt li dit ça. De l'heure à laquelle elle va arriver. À laquelle. Le wakt li dit ça tahdourou fi. À laquelle elle va. À laquelle elle va. Elle va arriver. D'accord? Avec plaisir, mais ça dépend de l'heure à laquelle elle va arriver. Donc, vous répondez, vous lui dites, elle sera là vers 17h, par exemple. Comme ça, les chia ou le masta. Donc, elle, vous parlez toujours de votre cousine, elle sera là. Il n'y a qu'un le cousin, ça va devenir il. Elle sera là vers 17h par exemple. Alors, dans ce cas-là, il n'y a pas de problème, je serai là. Alors, dans ce cas-là, d'accord, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème car je serai là. D'accord? C'est maintenant le futur. Je serai là. Et elle va poser une autre question. Elle s'appelle comment? Hein? Elle s'appelle comment? C'est tout à fait normal. Elle s'appelle comment? Donc vous allez dire elle s'appelle
Ou alors, vous répondez directement avec le nom, un job, ou Bachar Assembly. Ismail s'appelle Selma. Alors, elle s'appelle Selma. Et vous donnez aussi le nom de famille. Selma Idrissi, Selma Edmou, mon nom de famille. D'accord? Donc, Selma quelque chose. D'accord? Elle s'appelle Selma. Et vous pouvez lui dire, vous voulez que je vous écrive? D'accord? Voulez-vous que je vous écrive son nom? Voulez-vous que je vous écrive? Alors, je veux que le verbe vouloir, ma que, qui est un homme, le subjonctif. D'accord? Voulez-vous que je vous l'écrive? Que je vous l'écrive. Que je vous l'écrive. C'est pas la peine. Ce n'est pas la peine. Ce n'est pas la peine. Je m'en souviendrai. C'est pas la peine. Ou alors ce n'est pas la peine. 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 Je m'en souviendrai. Non, c'est maintenant le on de son nom. De son nom. Donc, je me souviendrai de son nom. Ou alors, je m'en souviendrai. Je m'en souviendrai. De plus le on. D'accord, donc ce n'est pas la peine, je m'en souviendrai. Ou alors, quelqu'un dit que tu as besoin d'une chose importante, ce qu'on veut bien, ou dans une situation où tu as quelque chose, ou là, quand un tari ou le jardin sortait, ou là, la cousine m'a jeté, ou là, là, Allah sait, il faut que tu aies le numéro de téléphone. Si il est le numéro de téléphone de la cousine رقمي انا عند الجاره كاين فلا داعي من طلب الامر ولكن الا ما كانش عندها فهي هنا غتطلب ليا تقول ليا سو ني با لا بين جو مون سوفياندري باغ كونتر ولكن بالعكس ماشي بالعكس بالمقابل في المقابل في المقابل الو باغ كونتر جوري بوزوان دو فوتر نيميرو تيليفون او كا او او كا او يعني في حاله ما وقعت شي حاجه الو Par contre, هاد ورا كاملين عبارات ممكن تستعملوهم كذلك نتوما في حياتكم. Par contre, j'aurais, هنا استعملت le conditionnel, j'aurais besoin de votre numéro de téléphone, شنو ضفت عليها au cas où. Au cas où, يعني في حالة ما. في حالة ما. D'accord? Très bien. Donc, vous allez répondre. Voici mon numéro de téléphone. Et voici aussi les clés de la. Ma khalitkom chim kint naklo. Smholia. Smholia. Kan tmenna anakom. Mouhim, j'ouvre la vidéo. J'ouvre à dit le cas ou le jumla. Donc, je suis vraiment désolée. Alors, minbed. Radit Jobha, voici mon numéro de téléphone et voici les clés de l'appartement. Voilà. Et vous allez la remercier. Je vous remercie. C'est vraiment gentil de votre part. Alors, voici mon numéro. D'accord. Vous allez lui épeler votre numéro. D'accord? Voici mon numéro et voici les clés. Et voici les clés. Les clés de mon appartement. D'accord? De mon appartement. Ou alors de ma maison. Je vous remercie. Je vous remercie. Je vous remercie. C'est très gentil de votre part. C'est très gentil. D'accord? Gentil, le présentatif, il est neutre. C'est très gentil de votre part. Alors, pour répondre, elle va dire je vous en prie.
quand on dit à quelqu'un merci, il nous répond par je t'en prie ou là je vous en prie. Alors, je vous en prie. Entre voisins, entre l'homme et le jiran, c'est tabii enna nas sa'ad ba'dha, musa'ada. Alors, entre voisins, il est normal, c'est tabii, il est normal. Le il, c'est un il neutre, il ne remplace rien, d'accord? Il est normal de se rendre des services. Voilà. De se rendre, pardon, des services. Voilà. Hewar basit. Basit, des services. Voilà. Donc, hewar basit, jidden. استطعنا من خلاله اننا نطلبوا من جارتنا اننا تساعدنا وهذا الحوار نفسه بنفس العباره تقريبا ممكن تستعملوه في وضعيات مختلفه باش تطلبوا المساعده من شخص اخر ولا دونك ما فيديو توش على صافا جيسبر كو فوز افي ابري grand chose et que vous avez plutôt que vous allez bien évidemment employer ces expressions pour demander un service à quelqu'un. Merci beaucoup et à la prochaine, Inch'Allah.